bayanceda unguThixo kodwa abakancedakali. Utheni ungabancedi namhlanje ukuze ngomso bathi wena unguThixo kakade akukho umbi, ngoba siyayazi thina loo nto. Yenza njalo Somandla, sibekele ilizwe loMzantsi Afrika elibheke evotini. AwuThixo wam, sicinge emva, sicinga nzulu apho sivela khona. Siyakubulela nangeli thamsanqa. Awu Nkosi yam, sikhe iminyaka emininzi asavota kweli lizwe ngenxa yokokuba besingabantu abangengobantu. Kukho abantu abangabantu kunathi, kodwa wena wasibonakalisa uba nathi singabantu. Sivuyela Thixo wam ukwaziwa kweli lizwe loMzantsi Afrika oba thina singabantu. Enkosi mzali, sikelela ke egameni lenkosi enguKristu. Amen. Imvuselelo kuLizwe FM seyintando yakho. Siyakutumisa Thixo, Sangre
Ilizwi FM siyintando yakho. Bawo yabona neti chongolo hlobo sikhuphi sike ndifuna bakuvalwe ndigoduke mina mfundisi bakuvalwe ngoku ndigoduke ngoku bawo ubutheka nene siqala kule verse ye 36 siyoma 36 sime ku 39 siyema pha ku 39 Phulaphula Ilizwi FM izenzo zabapostile umsebenzi wabathunywa isahluko sesibini kule verse yamashumi mathathu anesithandathu ndiyafunda ke ngoko mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaIsrayeli ukuba uThixo wamenza inkosi noKristu kwayena lo Yesu nambethelelayo emqamlezweni nina ke kaloku bathe bakuva oko bahlabeka enhlizweni bathi kuPetrosi nakwabanye abapostile madoda bazalwane sithi nina utheke uPetros kubo guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni lika Yesu Kristu kuze nixolelwe izono
namkela isipho somoya oyingcwele kuba idinga likuni nakubantwana benu nakubo bonke abakude asukuba inkosi uThixo wethu iyakubabiza. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Seyintando yakho. Xa kunjalo ke mphulaphula Lizwi FM. Namhlanje sizawuya ke ngolhlobo phaya kuSkhuphi. Siyazazi izono zethu kodwa sinelizwi likaThixo phezu kwazo. Siyazazi izono zethu kodwa sinelizwi likaThixo phezu kwazo. Koko ke mphulaphuli ungazuvume isono sakho nembali yakho ikuncothule kuThixo. Yaye khumbula lento, asikho isono esinamandla esingakutsala sikuse apho inceba kaThixo ingena kufumana khona. Asikho isono esinamandla, abukho ububi obakhe wabenza obunokwenza uThixo angakukhangeli ngenceba yakhe, noba uSathana angakuphosa esizibeni mphulaphuli. Xa uyohlala elidakeni uzawufika inceba kaThixo ikulungele kuloo ndawo. Ngoko ke xa sele uThixo ekubambile ngenceba yakhe sujonge emva, zidle ngento uThixo akwenzele yona. Mphulaphuli, senzelwe mphulaphuli nguThixo, senzelwe, singabenzelwa nguThixo. Ubona sithetha kangaka nje asenziwa kuba asinambali emasikizi, sinayo imbali ezintloni nemasikizi, kodwa eyona nto isikhuthazayo senzelwe nguThixo mphulaphuli, singabenzelwa nguThixo. Imfazwe zonke zophela ngezwi lakho Thixo. Xa sisiya kuSkhuphi ndifuna ukuthi kuwe mphulaphuli, xa siya kuSkhuphi ndifuna ukuthi kuwe mphulaphuli, bayeka abantu ababamba imbali yakho. Sinazo kakade i-historians, sine-historians kweli hlabathi, abantu ababamba imbali yakho. Bathi nangoku uThixo ekusikelele kuthiwe animazi, siyamazi thina. Ziyeke i-historians, uThixo ufuturistic, uThixo ukhangela phambili. Into oza kuba yiyo ayinanto kwenza nento owakhe wayiyo. Aphela imfazwe zonke. Bawo sikuwe ngoko. Mfundisi wami nomphulaphuli welizwi FM. Bawo, Njengoko lifundiwe ilizwi lenkosi, ngalentwa simi kule ncwadi yomsebenzi wabathunywa isahluko sesibini. bawo, Ngakumbi kula vesi ya36. Ngoko mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaIsrayeli ukuba uThixo wamenza inkosi noKristu. awu bawo, Wayena lo Yesu nambethelelayo emnqamlezweni nina. Ndimi ngalentwa kwinhloko ndaba ethi lowo namthobayo waphakanyiswa. Mphulaphuli, ngumhla wePentekoste namhla. Imini esikhumbula ngayo ukuthululwa komoya oyingcwele. Kodwa kumaKristu okuqala zibini iziganeko ezithathelwe ingqalelo emandla.
emva kokubethelelwa kukaYesu emnqamlezweni luvuko lwakhe kwakunye nokuhla komoya oyingcwele. Unyuko lwakhe lona nangona ludlala indima esembindini nje aluselwaso kangako ngabo bokuqala kwinkolo yobuKristu. Okona kubalulekileyo kukuba wehla athi umbhali waba ngumntu ebantwini wahlala phakathi kwabantu. Isimanga apha uThixo ethoba uThixo. Wamkela ubuntu bethu, wavuma ubuxaka, wathwala ityala lethu, wathoba nasekufeni. Ukunyuka kwakhe nako kuqhotyoshele ekuthini wehla kuqala kuba mphulaphuli akukho kunyuka ngaphandle kokwehla. bawo. Ngale mini yePentekoste uPetros kwintetho yakhe utsala ezo zigaba xa kubonakala okokuba amadoda amakhulu amangalisiwe sisehlo somoya oyingcwele. Unyathela kwezo ziganeko uPetros esithi, lona mbethelelayo khumbulani okokuba waboyisa ubukhali bokufa, ngoba uthi umvumi isimanga sezimanga uboniwe evukile engcwabeni. bawo. Abathi abafazi ababeye engcwabeni abanela nje ukubona ilitye liqenqiwe kodwa bakungawufumana umzimba, bafumana nelizwe lithi uvukile nakuhlangana naye eGalili. Ethe emva koko wazibonakalisa iintsuku ezi-40 kooCleopa kwindlela ebheke eMawusi, kubafundi bakhe kwigumbi eliphezulu. Emva kokuzibonakalisa kwakhe kuthi umvumi uhle okokugqibela ke ngoku ummangaliso wenyuselwe ezulwini ukwingcwele yengcwele namhlanje utarhuzisela thina kuyise, ngoba yena ungongahlulwayo, ngusomandla igama lakhe, lowo namthobayo waphakanyiswa. Ngexesha zisenzeka zonke ezi zinto kwakungekho uqondayo. Nangemini yokunyuka kwakhe babechiphiza inyembezi abafundi ngelithi sishiywa nabani. Bondele bejonge phezulu kubonakala okokuba lisusiwe ithemba labo kubo. Phofu besenkampini yotshaba beziva besesichengeni bengakhuselekanga, kodwa lathi elentuthuzelo kubo, hlalani eJerusalem nilinde idinga lokwambathiswa ngamandla kamoya oyingcwele. Balinda ke mphulaphuli ngamanye amaxesha belinde ngomsindo, balinde nangenkxalabo, balinda ngentobeko nangomonde, balinda ngentandabuzo, kodwa phakathi kwayo loo ntandabuzo balinda nangethemba. Amandla abo kodwa wona ethile, inga bahlekwa nazintaka ngelithi, uphi lowo benizidla ngaye xa kungoku? Utshaba lubavuyelela kuba bakhangeleka njengezimvu ezingenamalusi, izidulela sezilo zasendle ezinoburhalarhume. Kodwa emva kwemihla elishumi wawuthulula umoya oyingcwele, isiganeko sokugqibela. Yile mini ke le ebethe bathi nqa abantu babuzana okokuba ingaba la madoda asele siselo sinxilisa yona, lowo namthobayo waphakanyiswa. Kanti ebethi mabangohlukani nje neJerusalem, lo mmangaliso ebefuna okokuba wenzeke khona eJerusalem. Emphulaphuli ngamanye amaxesha akumkiwa kwinkampu yotshaba, ngamanye amaxesha uThixo uthi kuwe sukumka ecaleni kotshaba ukuze xa akuphakamisayo likubone utshaba. Ngamanye amaxesha uThixo uthi kufuneka lube khona utshaba xa zijika izinto, lubone ngawalo amehlo. Xa uThixo ekunyusela kumanqwanqwa angasentla, namhlanje iintshaba zithe nqa zibuzana
imibuzo yiva azi ifuna ukuba yintoni nalento. Unjalo uThixo umphulaphuli welizwi FM uzishiya iintaba zibuza nemibuzo ngemini ekukhawula kumgibe obesele uwenzelwe. La madoda ebesele egqibile, ebesele ebeke isingci, ebesele ezixelele ukuba icebo labo liphumelele, bebesele bekrwele umda ngelithi iphelile lento, ithini inkosi yabo, ingcwatyiwe, ayinakuphila kwakhona. Kodwa akanelanga nje kunyukela kuyise, kodwa namhlanje usezeka ukwehle kwedinga likamoya oyingcwele. uPetros ke ngoko ume esizikithini esusa izigwathi endlebeni zabo nenkwethu emehlweni abo. Mve mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaIsrayeli ukuba uThixo wamenza inkosi noKristu, yena lo nambethelele emnqamlezweni, lo nina namthobayo yasuka yamphakamisa yona inkosi. Bathe bona bakukuva oko iBhayibhile bahlabeka ezinhliziyweni zabo, babuzana umbuzo, madoda bazalwana, sithini kakunje? Wathi uPetros, icebo guqukani ebubini nibhaptizwe nikolelwe izono ukuze namkele isiqhamo somoya oyingcwele. Kuba bazalwana idinga likuni nabantwana benu nakubo bonke abakude esukuba inkosi uThixo iyakubabiza. Namhlanje uPetros usemandleni, akathetha uyophela, ethetha unothanda, engabali magama, ethetha ngokungena dyudyu, uziva enamasiko kubaba. Namhlanje abafundi bakaYesu baziva bexheshwa isidanga emva konyamezelo olude. Ewe, indlela yona ibingelula, ebemaninzi amaxesha okungaqondi, ebekho amathuba okumlandula nawokumkhanyela, ukanti nawokumnqatha ebenganqabanga. Kodwa namhlanje yimini yokuxhotyiswa le, banikwa iqulo nebhunguza ukuze bakwazi ukumelana notshaba. Lona mthobayo nina wasuka waphakanyiswa inkosi. Madoda, maYuda, nani niyo Jerusalem, abonilanga aba bantu njengokuba nina nicinga kunjalo. Kusakusasa kakhulu ngelithi kubo nanicinga okokuba ugqibela nina, kanti akunjalo. uPetros uthi kubo, madoda, nakhawuleza nakhwaza, kanti anikaphume ehlathini, naxhensa msinyane futhi naxhensa ngamandla, nalibala ukuba isinamva liyabuka. Namhlanje ume phakathi kwabo uPetros, lona mthobayo waphakanyiswa ngoba ngumphakamisi wabathotywa. Uyathanda ukusuka emecaleni labo banyashwayo nabenziwa intlekisa. Mphulaphuli, bayeke bakuthobayo bakuthobe. Ukho umphakamisi wabathotywa, ayeka bakuthobayo bakuthobe. Mphulaphuli wakhe waphakamisa uDavide ngemini amphakamisayo, wathi nxa ukumkani wabuza umbuzo, yemadoda, ngunyana kabani nalo mfana? Ngaloo mini yimini kophakanyiswa kaDavide, ngoba uThixo uyabaphakamisa abantu bakhe. Nanguya naye uHana ephakanyiswa nguThixo, sele umbingeleli uEli walibala. Ngemini yokuphakanyiswa kukaHana, umve efika kuEli, ndingulaa mfazi wayemyapha wandiphakamisa uThixo ekuthotyweni kwam, ndim lo, ndingulaa mfazi wayebebezelisa imilebe kwesi sibingelelo. Kwathi kwakuba njalo wabambelela esilevini uEli ngelithi, andiyikholelwa ke le. Unjalo uThixo ngumphakamisi wabantu abathotywayo, ukanti kwaba njalo nakuYosefu wathotywa wathengiswa kumaIshmayeli, kanti ngexesha elifanele
obalulekileyo uzawunyuselwa vodwe emphulaphuli abathotywa ngabantu bayaphakanyiswa nguThixo. Kungoko sizothi ngobu busuku nyamezela abathobi bakho bayeke bakunyashe eludakeni, kodwa wazi okokuba uThixo yena abathotywayo uyabaphakamisa. Kungoko sizokuthi kuwe ngalenhlwa lowo namthobayo waphakanyiswa. Utsho njalo uPetros amadoda emesizikithini uPetrosi engenaxhala engecengi indolalabi. Madoda, yazini okokuba uThixo wamenza inkosi uKristu lonina nambethelela emnqamlezweni. Akekho kulaa ndawo ekumthobeni kwenu yasuka yamkhongozela inkosi yamphakamisisa. Ngoku akakho kule ndawo ohleli kwingcwele yengcwele. Itsho njalo iBhayibhile, lowo namthobayo waphakanyiswa. Masahambe mfundisi. bakho Phulaphula Lizwe FM. Umfundisi uzamani sikhuphela inhlabi ekhaya, qinisekile kuvakele. Abona ngoku uba bendisendlini nami ngoku ke ndithatha ingubo yami ndizigqume ndilale. Zero 769134521 076913451. Lowo nina namthobayo. Awu madoda, ayenza imizekelo le ndoda, ayigwegwelezi. Ithi nina lona mthobayo uThixo wamphakamisa. Kulaa ndawo namthoba kuyo akakho pha, ngoba uThixo wasuka wamphakamisa. Phulaphula Lizwe FM. Uthi ke uScroopi, vumela ukuthotywa, ungazilweli kakhulu xa uthotywa, ngoba uThixo ulula isandla kwabathotywayo ukuze abaphakamise. Phulaphuli, abaninzi abaphakamileyo namhlanje banamava okuthotywa. Abanamava okuphakama namhlanje baza kuxelela uba sathotywa thina, kodwa uThixo wasiphakamisa. So uba usendleleni yokuphakanyiswa nguThixo, uzawudlula ekuthotyweni ngabantu. Kodwa nje umgama wokuthotywa kwakho ngabantu uyalingana nomgama wokuphakanyiswa kwakho nguThixo. Uba bakuthoba ngamandla, uThixo uza kuphakamisa ngamandla naye. Ukuba bakuhlazisa ngamandla, uThixo uza kuhlangula ngamandla naye. Lowo nina namthobayo uThixo wamphakamisa. Phulaphuthi, siphila phakathi kwengcali ezinamava okuthoba abanye abantu. Siphila phakathi kwengcali ezinamandla okuthoba abanye abantu. Ngoko ke uthi umbhali
lowo nina namthobayo. Phulaphuli ungalwi kakhulu, ungathukisi kakhulu, ungashawuti kakhulu xa uthotywa usendleleni yokuphakanyiswa. Xa bemthoba uYosefu, xa bemthoba bemshiya emngxunyeni onodaka, abayazi uThixo uza kumphakamisa. Mphulaphuli udinga ukuthotywa, udinga ukuhlaziswa, udinga ukuhletywa ukuze uThixo akuphakamise. Bonke ke kasikhangela umphulaphuli moleni ekhaya 0769134521 0769134521 abo sikhona mphulaphuli Lizwe FM incwadi yezenzo. Ake sikhangele nango umphulaphuli moleni ekhaya Bawufalele bawo uyaphileka Thixo siphethe ngenceba bawo kunjani kunekhaya uyaphileka bawo mfundisi wami uthetha noTyobela lapha eMadawu bawo umfundisi ndithanda le ndawo ithi bathe bakukuva oko bahlabeka ezinhliziyweni tata ingxaki inhliziyo wow athi umculi wasekhaya zusinyamezele Thixo sakuxakwa inhliziyo bawo yona ithiyazi indlela ikhethe ukunxaxa ngithanda indoba basebenzisa lo Petros wayebenza ubomi bukaYesu ube yincindi yekhala bawo iqale lento emthendelekweni waqhekeza uYesu isonga wathi idlani ngumzimba wami lo wathatha indebe wabulela wathi selani ligazi lami eli lomnqophiso omtsha lenzelwe ukundikhumbula bawufaleni agqiba uYesu wathi andingishiyi nedwa ndingishiya nomkhetheleli onguye umoya oyingcwele Thixo bawufaleni guqukani khona ukuze namkele isipho esingumoya oyingcwele manibulele bawufaleni Nkosi. Nkosibawo siyabulela kakhulu Nkosibawo 0769134521 0769134521 buleni ekhaya Mayibonge bazali bami. Mayibonge bawo Kunjani tata? Siyaphila bawo ninjani nekhaya? Hayi siyaphila. Siqhubile. Lo mzalwana kaNgebe igama Manelisi bawo wasemampondweni elisikisiki tata kodwa ke ngalomzuzu ngimamele pha ku live apha esikeni ku Google ndingene pha udala ndimikhangela ndiyambulela kuThixo usingene ku Google ngingene straight ngihamba ndakhangela pha ndafumana live pha Nkosi yami ndimamele ndisendleleni siyabulela bawo siyabulela ngenxa yemithi bazali bami endilivileyo kodwa kokuba lowo ke namthobayo lamphakamisa Inkosi
lento yangithatha bazali bami yathi xa ndiyicingisisa kakuhle kwabonakala into yobana abo bathotywayo uThixo akadingi kuthumela mntu uyaziphakamisela yena uyaziphakamisela ukuba uDavide ngexesha athathwe wabekwe kweluseni pha usimatheka into yobana bakhona onyana ababefuna into yobana uba uJese owayezobaphakamisa yena ngokwakhe kodwa ifumana into enye uThixo umanethi hayi lo naye ndimbekisile kwade kwavela umuzo okokuba baphelile na kwafumana into yobana ikhona inkwenkwana njengakanga ekhona phaa ehlane ekufanele into yobana mayithathwe naye ikiziswe kule ndawo kanti nguyena lo uThixo ebedinga ukumphakamisa ngenxa into yobana lowo ndimthobileyo yena uThixo umphakamisa uza kumphakamisa yona nto lithe izwi likaThixo zithobeni ke ngaphansi kwesandla esinamandla ukuze niphakanyiswe ngexesha elifanelekileyo. Babazali bami andifuna ukuyenzande ngifuna nje nami ukuthi ingaske ndivume ndithotywe ndivume xa ndithotywa ngabantu ukuze ndifumane le nceba yokuphakanyiswa nguThixo mandishiyele abanye abaphulaphuli bazali bami ndiyambulela kakhulu uThixo ondithathile nami wandifaka eredweni kokokuqala nje ndingena naseredweni zonke izinto ezikhoyo kokokuqala nje ndiyambulela uThixo nihlanganise nani Nkosibawo sibulela kwaloo nto uba ube ungokuqala ukungena kule yethu sibulela loo nto enkosi bazali wakho Nkosibawo usokole lo mphulaphula esikhuphi ukhona baba uthi uyosibetha kwiGoogle www.ilizwefm.co.za wasibamba khona kudala esikhangela yiba ulonwabo lwakhe ivulonwabo lwakho uthi lokuchaza ixesha lenhloko bawo yokukhangela bawo kodwa laa nto ithi ke uzingisa kanashwa bawo uzingisa kanashwa sikhuphi ingathi ukhona khoyo moleni ekhaya Mfundisi molo bawo ndiyaphila nami uyavakala bawo ndiyaphila mfundisi ndiyavakala mfundisi uyavakala bawo lona mthobayo imphakamisile inkosi nkosi yami amazwi amnandi kangaka mfundisi wami lo namthobayo inkosi imphakamisile Nkosi estu lokuthethwa ngaye unyana wamadinga ndakhumbula mfundisi wami ndakhumbula mfundisi nanko mfundisi uJohane Nkosi yami kwincwadi yesithilelo ithi ndawo uJohane mfundisi kasekuthethwa kuthiwa wakhutshwa amehlo wajulwa kwindawo kokuthiwa uyaphuncuka sisinox uyaphuncuka umphulaphuli ndiyabona ingathi network okay wasim yaphuncuka ndiyabona inetwork sikhuphi imani dialer makasikhangele singathi ukhona khoyo moleni ekhaya niphila ngoGoogle sonke bawo niphila ngoGoogle siphila ngoGoogle sonke kufuneka sibheke ku-YouTube ukwenzela uba sikwazi ukufumana siya kuGoogle uGoogle asinike nina kunjalo uyasinceda lo mfo awamama ngumfo wasemanini lo uGoogle uyasinceda lo mfo ndiyarhalela umazi uba ngowasemanini lo mfo simsibeke uyasinceda siyabulela
Mfundisi ngiqwabaza kulo mhlaba seSasolburg. Sasolburg bawo. Free State Nkosi yami. Ngivumcimbi namhlanje. Ukuphakanyiswa komuntu ebethutyiwe. Phakanyiswa komuntu obethutyiwe. Xa kuzawuthotywa umuntu Mfundisi kuhlala ibhunga. Oh bawo. Bahlala abantu bahlangane ngoba kunomuntu othile obaphazamisayo emendleleni yabo. Kuyaxoxwa xa kuzawuthotywa umuntu. Bahlale ibhunga kwenzela uba lo muntu mabamthobe. Kodwa isimanga sesokuba uThixo xa ezawuphakamisa umuntu akabizi intlanganiso yabantu. Awu bawo. Phakamise neyedwa ehleli yedwa avume into okokuba lo usifanele. Kodwa ingxaki yabantu esiphila nabo siphila nabantu abasigwebayo abalanda imbali yethu into okokuba ekulaa ndawo ndisukayo ungubani uba sizawukhumbula imbali kaYesu. uYesu kwathiwa notatakhe ebengenayo nekiriva uvela phi yena into okokuba azokhokhela abantu. Bajonge imbali uba kanene uvela phi wena ukwenzela uba sewukule ndawo kuyo nje. Lo nguThixo wabacinezelwa asuke abo bacinezelweyo abaphakamise. Futhi abantu abacinezelweyo banexesha abalibekelwa nguThixo abangabekelwa ngabantu. Athi ngexesha elifanelekileyo mna njengoThixo ndiza kuniphakamisa. Impilo embali xa isuke emva athi uYesu ndithe hlala napha eJerusalema nithi nambathiswa amandla avele enyangweni. Ithathe ixesha abantu bathe batyhafa abanye endleleni bathi kade sihleli kule Jerusalema utheni ezinto zingenzeki. Kule Jerusalema uthe uYesu mabahlale kuyo ubiza futhi intlanganiso emva kweentsuku ezimbalwa ebuye ekuseni wathi uxelela abafundi bam uba sadibana eJerusalema. Xa bedibana eJerusalema kuthiwa banxilile uthi uPetrus madoda aba bantu abaselanga naselo sinxilisayo kodwa bazaliswa ngumoya ongcwele kwenzeka izimanga ezenzekayo abantu bamangala wazaliswa ngumoya ongcwele abantu mangala bakubeka amabala bakubize nangembali. Enkosi mfundisi wami. Nkosibawo siyabulela kakhulu. Nkosibawo siyabulela kakhulu. Sibulela kakhulu. Skhuphi? Yes sir. Ndithi ku Sisinoksi funeke azame ukusiphandela uba abaphulaphuli bethu abaphaya kulomfo uGugulo bangaphi. Ngoba ke asikwazi babona phaya Skhuphi kuba mhlawumbe Skhuphi fanele samkele abaphulaphuli bethu abaphaya ku TikTok umfundini besikade singekho kunye nabo mhlawumbe sibamkele Skhuphi kuba ndiyabona phaya basondela ngoku kumawaka sibhozo abaphaya ku TikTok ewe abaphulaphuli bethu abaphaya masibabulise torho siyanibulisa torhwana siyanibulisa kwelo cala ewe siyanibulisa kanti ke phaya kwi-app naphaya kwi-app Skhuphi sikufutshane apho nakho asingababoniyo ngaba bakuGoogle lo mfu Google makasinike naye makasinike nabo siyabona ku-TikTok siyabona ku-Facebook ku-Facebook naku-Facebook naku-Facebook phaya ku-Facebook siphaya kumakhulu amathathu ku-Facebook phaya ku-app sele sisondele wakeni i-app ke ixananazile elawaka ixananazile kanti phaya ku-TikTok sele sinamawaka asibhozo 8,000 so siyanamkela ke baphulaphuli belizwe FM sihamba nani ke sibulela kakhulu uThixo uba esigcinile ngolu hlobo sonke kodwa apho sikhona namhlanje sithi kuwe bayeke bakuthobe uthi umpostoli Paulos Petros nina lona mphatha kakubi naqhwaba izandla nisithi kugqityiwe uthi Skhuphi nakhawuleza naxhensa ubude bengoma ningabuqondanga Hayi
Mayibonge bawufanele. Mayibongwe bawo. Ngibonise nakuba usikhuphela. Bawo. Abaphulaphuli belithi FM. Bawo. Yakho. Intando yakho. Ngilapha eKapa ngibuyile. Ngikhuba. Bawo. Lowo yenimthobile uphakanyisile. Awo. Abuhlungu ezindaba. Bakuzisa bahlabela. Umandi ke ukuthotywa wedwa ngoba uthotywe nendinginya yabantu. Awu bawo. Uthotywa nendinginya unqaba nendawo zimele ngoba vele liba uthotywe nendinginya kodwa xa uthotywe wedwa ukhona ozimela ngayo xa uthotywe wedwa ngoba akahambi nendinginya kodwa ufuna othotywe yedwa ukuze amphakamise ngexesha elifanelekileyo. Ewe bava kabuhlungu ngoba bahlazekile elizweni. Ukuhlazeka kwesininzi kwenza kuphela amathemba esizweni ngoba ufumanisa xa isizwe sihlazekile singazoba sizawubheka phi nje msancama isizwe sisakhangela ivukuvuku elisentolongweni ukuze incede isizwe bawo. isizwe sihlazeke ngasakwazi nokubheka phambili. Kunyanzeleka uba abantu bazithabe umuntu ongento. Uva kakuhle bekhangela besiva nendoda ibihleli ngentefu. Uthixani indoda ibikade ibihleli kwamaphupha entolongweni. Kunyanzeleka uba mabahambe bayokhangela lo mntu ukuze kuqhubeke ihlazo labo. Songakwazi ukuhlelana into lowo namthobayo uzawuphakanyiswa bawo. Awu. Ndiyabona uphuncukile Sikhuphi. Ndiyabona uphuncukile. Makasikhangele ngathi ukhona khoyo. Molweni ekhaya. Okay. Khaya uphuncukile nalo sisinox. Kodwa ke makasithathe molweni ekhaya. Molweni mfundisi, siyaphila. Siyaphila wakhonto ninjani ekhaya? Nathi siyaphila tata bawusemse. Ngumfundisi omdalana lona Thingqushwa. Engqushwa mfundisi wami. Lowo namthobayo. Awu bawo. Bona ke mfundisi wami ngikhulela lapha eDlalini. Ewe bawo. Unamaxesha ba ithobe ispring isinyathelezana. Singazoba xa sesaphakama amandla anobungozi obungakanani. Lowo namthobayo uphakanyiswa. Ngifuna ungena kweli lizwi mfundisi wami ngalo mzekelo wespring esithe sathozwa sabhekezana. Likhona ixesha lobe spring siphakama. Kwaye xa sithe saphakama akekho nongqinuki besikhe sanyasha kwaye kungekho themba loba singaphinda siphakame.
uthubosile uPawulos xa ezama ukuyizoba kakuhle lento uthi xa ndingenamandla kungona ndiba namandla ndisemandleni xa ndiqhotywayo kungona ndiphakamayo xa ndingenanto endinokwazi ukuyenza mna ndizijongela phandle ndicinga ngoba ayikho into enokuphinda yenzeke ebomini bam kodwa masibe nethemba loba ukhona uThixo okwaziyo ophakamisa abantu. Ndifuna ukuthi ke mfundisi wam xa ndiza kugqibelisa uSathana xa ekuthoba uqale ajonge uyawazi amandla akho uyayazi izinto onokwazi ukuzenza uyalibona ikamva lakho uSathana uyalibona yiyo loo nto ekunikimva ekucinezela uyabazi ubungozi uyalazi uThixo uzawulenza ekhayeni lakho xa sele wena uphakanyisiwa yiyo loo nto edicide yoba mandivulise uba mandimthabe kodwa engazi oba mhla lo mntu waphakama ikhaya lakhe liyakuma mhla lo mntu waphakama isizwe sakwatheka xa lo mntu ethe waphakama izinto zonke zakulunga uyayazi loo nto uSathana kodwa ndifuna sazi oba uThixo yena ukholwa kanye ngabo bantu bathe banyathwa khona ukuze abaphakamise abavuthulule beme ngomso bangcine bathi bendikhe ndaselunyukunyukwini kodwa uThixo wandiphakamisa yile nto namhlanje ngenxa kaThixo andisiphakamelanga mna ndiphakanyiswe nguThixo uThixo unamandla kakade wokunyundulula into engenagama ayenzile negama uThixo kakade unesakhono sokuphakamisa abantu abangenamagama abantu abajongele phansi abanyusa uThixo abamise bamele yena ndifuna ukuthi kumphulaphuli namhlanje ozibone phansi naye ukhona uThixo ophakamisayo bawo amehlo akho mawungabajongi kubantu abakunyasayo namhlanje ukhona yena uThixo oza kuphakamisa ngexesha elifanelekileyo okwakho nje wena iba nomthandazo Thixo ndicela undiphe amandla nokholo lokwazi ukulinda loo mini yokundiphakamisa ndikathixo lokholo lokwazi ukulinda loo mini wena Thixo uyakubukisa ngam athi uDavide uThixo undibekele itafile phambi kweentaba zam mfundisi wam enkosi tata enkosi umntwana lakhe enqusho Nkosi mfundisi wam siyabulela bawo sibulela kakhulu mfundisi wam siyabulela kakhulu make senje nje bulelani kuYehova kuba elungile nina bathotywa ngoba nizophakanyiswa
umthembu Yehova ukuphepha ngaye kuko kulungileyo ungathenjwa mntu. Ake sibambe nangu umphulaphuli. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Siyaphila bawo ninjani nekhaya? Awuthola kude ke ngokandazi noba intoni na. Uvakala kude kakhulu. Kama ndiyarhoga uba umphulaphuli uyakuva. Bawo kude kakhulu ba ayisinokusi kude kakhulu kawuzame kwelo cala lakho noba intoni bethu kude kakhulu Sikhuphi andazi noba intoni. Sikhangele molweni ekhaya. Molweni tata. Molweni ekhaya mama. Molweni tata nabe sisohleli nabo. Ewe mama. Uthetha nozama kanceba Egcuwa yes uvakala ngcono ngoku. Niphethe ilizwi. Likwizenzo nje. Lipha ku-verse 36 to 39 bandiphazama. Ewe. Nditheke tata. Lowo nimthobileyo uyakuphakanyisa. How? Manje joyini tata kolizwe. Ewe mama. Emnandi kangaka. Indithi ndisolujonga ndibona uba lilizwi lethemba. Lizwi lethemba. Lilizwi lethemba tata uba xa uthutyiwe uba nethemba loba uzaphinde uzawuphakanyiswa. Ndanombono tata katata uyophi. Umuntu wayemkhulu ehlaleni ndasendanepicture yakhe. Umuntu wayenezinto zonke, enemfuyo, enonkosikazi omhle nantoni, kodwa wafika uSathana wangena wamthoba. Bale picture ke kulo muntu obemkhulu uthi aphuma amajuza beyiloo nto. Kodwa ndithanda into enye phaa kutata. Wathi noba zingenzeka zonke. Wathi ndiyamazi umhlawuleli. Ndiyamazi uyaphakamisa. Wathi tata ndiyamazi umhlawuleli wam uhleli. Uyaphakamisa. Ndibe nepicture kaYesu. Kulento yayisenziwa kuye. Phofu wayehamba enceda abantu. Ngoba ukuthotye tata ngulo mntu ubumncedile. Kunjalo. Akuthobe tata ungazi noba bekutheni. Kodwa ndithi ke khawuvuma uThixo xa sakubeka eqantusini. Umane wena ube nomzuzu ndodwa. Umane usithi ndingangakhe ndisithele ndibe nomzuzu ndodwa. Ndifuna ukuthi nakubaphulaphuli noba imeko ithini uye wathotywa. Ngoba ke tata ukuthotywe nayinto abantwana uthi ngeli xesha ucinga ungumntu abantwana baphume tu ecaleni. Kunjalo mama. Ubone bakuthobile tata. Kodwa ithi loo nto siphele ithemba. Yazi uba usizaphakanyisa. Ngoba uthi uThixo esinaye, uThixo ongasiyekeliyo, uThixo ongashiyo. Futhi ke tata ukathi cwaka uThixo. Ukathi cwaka. Abayeka abantu abavumeli uba mabahleke bonwabe. Akuthobe ubone uba siphelile isidima sakho. Siphele nasebantwaneni uthi noba ubungutata okanye ubungunkosikazi otshatileyo ubone nabantwana bayazenzela. Uthi ubungutata nowekhaya so unika ukutya sawunikwa nangetrain nasetrain abantwana sekujula nje uba sowuthobekile uqhelena ngomsebenzi awusengomntu nto kodwa uThixo akuphakamise. Bathi nqa ndifuna ukuthi nabantu noba umuntu ungene nakoluphuda vuma uThixo ngoba uThixo kaloku xa eza kusa kwindawo erayithi tata eza kubeka kwelinye inqanaba uye ungaliboni ukususa kabuhlungu kule ndawo ubukuyo kanti usiza konyusa tata
Inkosi mantata ngalamazwi. Nkosi mama siyabulela. Nkosi mama. Siyabulela kakhulu. Nkosi mama siyabulela kakhulu. Siyabulela mama. Siyabulela. Sinalelo melo Molweni ekhaya. Bawo. Kunjani Dr. Tamzu? Thixo siphethe kakuhle kunjani kwekhaya? Kuhle bawo, ndingumcako uvane efani. Ewe. Elibode bawo. Elibode. Isiduko sam bawo siseBhayibhileni nebandla lam lelasemaromeni liseBhayibhileni bawo. Bawo. Uze ube uyathobeka bawo. Kufuneka uthotywa apha endlini. Apha endlini. Ungathotywa ilali. Uzuva ubunzima xa uthotywa apha endlini bawo. Ungathotywa elalini bawo. Uzibone njengomntu osekwi-14 stages of the cross bawo. Uyalimala bawo. Kodwa namhlanje besibhiyozela iPentecost silibandla sisombathiswa amandla amatsha. Konke uba noba sithotyiwe masamkele amandla amatsha bawo. Ndiyema bawo kuloo ndawo. Nkosi bawo siyabulela kakhulu. Siyabulela bawo. Awu. Abantu banamava ukuthotywa sikhuphi. Bawo. Uthi umuntu ukuze uqonde ba uthotyiwe kumele uthotywa apha endlini. Kumele uthotywa apha endlini. Apha endlini uthotywe ngabo uzalana kunye nabo apha endlini. Athi uYosefu xa ibabona sikhuphi ndinguYosefu umninawo wenu enamthobayo nina. Kanti uThixo njengoba nicinga ukundithoba kanti uThixo yena ucinga ukundiphakamisa. Kodwa sikhuphi singathi inyani lento indlela yokuphakanyiswa ingathi sekuthotyweni. Ya ingathi izinto zihamba zombini. Ingathi xa ungavumi ukuthotywa ingathi amathuba okuphakanyiswa awazokuba khona. Ingathi awazokuba khona. Ingathi akukho kuphakanyiswa kunokuqonda. Ukuqonda kokuphakanyiswa kusekufundweni kokuqonda. Ukuthotywa. Ukuphakanyiswa kuqondwa ngokuthotywa. Ngaphandle kokuthotywa akukho kuqonda ukuphakanyiswa. Akunaze sikhuphi ubushushu ubunambithe xa ungazange ugodole. Xa ungazange ugodole awuzobunambitha ubushushu. Uthi ke usikhuphi phulaphula iLizwi FM ukuqonda ukuphakanyiswa kulele kubunzulu bokuqonda ukuthotywa. Ngoba lento yenza ba uphakamisa uThixo ngamandla yilanto ethi divele ekuthotyweni. Ake sikhangele nakumphulaphula isikuphi. Molweni ekhaya. Mfundisi wami. Bawo. Mfundisi wami. Bawo. Mfundisi usikhuphela kwelo cala.
ndiyavotisa nam ndiyajoyina kule nto mfundisi. Lona Mthobayo emphakamisile inkosi. Awu mfundisi wam, uthi umphulaphuli ebephuma kule ndawo uthi abantu bayabhunga mfundisi ngawe, bahlala imithingi ngawe mfundisi, xa beza kuchitha bahlala ngawe mfundisi wam. Mfundisi, sekhona mfundisi? Sikhona bawo, sikhona. Simamele kuwe. Ngiyahlalwa mfundisi ngawe. Ngivapha ngenye imini mfundisi, nanku uNikodima ebuyela kwamadoda amakhulu esithi kubo, madoda, uthini na umthetho wethu? Madoda, uyamgweba na umntu ungaqalanga waqala waqonda kuye okuba yintoni na le ayenzayo esixekweni? Uthi umbingelelo omkhulu mfundisi uKhayafa, funda Nikodima, akuphumi improfeti eGalili. Funda ngoba indawo ithi umprofeti uphuma kwelaseBethlehem. Abayiqondanga mfundisi le nto kwasekuqaleni. Yile nto mfundisi yabangela ukuba bahlale ngaye babhunge, ngoba iincwadi ziyamkhanyela ngakubo, ngoba uNikodima uyibone kakuhle le nto, wayiqonda ukuba le ndoda lena kekho umntu onokwenza izinto azenzayo. Awu mfundisi wam, xa ndiza kuyeka mfundisi, awu mfundisi, nanko uJohane mfundisi echithwe kwisiqitho kuthiwa yiPatmosi. Uthi uJohane mfundisi xa ethetha, ndabona, awu nkosi yam, ndabona nantsi indoda enkulu ephethe incwadi enamatshumi asixhenxe, loo ncwadi ngentshuni engamatshumi asixhenxe. Uthi uJohane ayithetha, ndithe ndawubona ezulwini, yakhwaza le ndoda. Yathi le ndoda yakukhwaza, yathi ngubani na ofanele ukuyivula? Ubani? Ngubani na ofanele ukuyivula le ncwadi? Ithi ndawo mfundisi azange kubekho mnye ezulwini, emhlabeni naphantsi komhlaba. Awu nkosi yam, uthi uJohane, ndandilila mfundisi, ndandilila, ungekho bani na okwazi ukuyivula le ncwadi. Awu nkosi yam, yavakala enye indoda enkulu yathi, Johanne, musukulila ngoba ingonyama Johanne yesiseko sakwaYuda nikoyisile ukuyivula le ncwadi. Awu nkosi yam, uthi uJohane kuthe kuselapho ndabona nazo into eziphilileyo zivuma ingoma. Awu nkosi yam, imvana ingathi iqheliwe ekhaya ezulwini. Awu nkosi yam, into eziphilileyo namadoda amakhulu esithi ufanelwe wena ngoba waxhelwa wasenga sabanga bakho. Enkosi mfundisi. Nkosi bawo, Nkosi bawo. Xa kunjalo ke Mphulaphuli Lizwi FM, bake ndize kuwe Sikhuphi, kodwa bake ndize ngale ngoma mfundisi. Make ndize ngale ngoma ethi umphulaphuli makazi ba lento ibangela ba sithi wasiphakamisa, sicinga mphulaphuli, uyibeka kakuhle Sikhuphi lento. Uthi amandla okucinga ukuphakanyiswa alele kwindlela esakhe sathotywa ngayo. Sivela kuthotyweni ebuncinkaneni uzothi gangoku unamanxebe omphefumlo okuthotywa, kodwa ngoku Mphulaphuli sine-reason. Mhlawumbi kundiva kakuhle, sine-reason Mphulaphuli. Into ebangela uba sithi mhle uThixo neenyawo zakhe, sine-reason. Wani phakamisa
mphulaphuli into ekwenziwa enhlizweni yakho kube khona into ehlukumayo unesizathu kodwa nje awudingi ukusixelela mntu ngoba sinzulu saziwa nguwe noThixo ngamanye amaxesha senza uba uphalaza inyembezi ngoba une-reason mphulaphuli. Kuyilondo sithi kuwe ngoba ubusuku banamhlanje ukuba bakuthobile ukuba bayakuthoba linda i-license leyo yokokuba uThixo awu madoda he lifted me up. Oh my God, he lifted me up. See, sinobungqina mphulaphuli. Asizuyixelela wena lento. Asizokuyixelela wena lento. Kodwa xa siyiva izinze enhlizweni kuthi. Sivela kwelo daka. Awu mphulaphuli zahlukile i-reason zethu mna ndikhentsele yami reason nawe ndiyayazi uba uneyakho i-reason ngoba zahlukile into ebangela uba sishukumisa inhloko xa kutsho le ngoma zahlukile i-reason zethu nam ndineyami i-reason nawe uneyakho i-reason. Usuka nje mphulaphuli uthi nje xa ungena enzulu kwi-rhythm uthi nje uThixo fanenze uThixo uthi kodwa uThixo ufanenze uThixo ngelo xesha ucinga indawo osuka kuyo usuka kwindawo engeyondawo kodwa xa unyanzelekile uba uthi mkhulu uThixo ayikuba uyayitsho loo nto kodwa uphushwa ngasemva i-reason. Awu mphulaphuli kungoko kungenxa yoba kukho i-reason. Saphakanyiswa saphakanyiswa sithotyiwe saphakanyiswa. Awu mphulaphuli ndicela mna abanye bathi ndancedwa nguThixo ndingenasiduko. Uyazi Sikhuphi umntana okhulele phakathi kwabantwana abaneziduko engenasiduko engaziwa noba isiduko njengehlela apha nje isiduko sakhe sisestratweni kodwa uThixo amphakamise amnika isiduko engenasiduko.
uyafete wayengenasiduko engaziwa uba kubani uyise kodwa uThixo wamphakamisa phakathi kwabantwana abanesiduko wamnika isiduko uThixo ngoba uThixo inene uyirizini. Bawo Kumisi ndikuwe ngoku umfundisi wami bawo namhlanje okokwethu ithi ukunika ithemba kumphulaphuli ukunika ithemba kumphulaphuli inyanisilo lento umfundisi uyithethayo yokuba abantu sebeqhelile ukuthothwa. Oh bawo sele isegazini sebeqhelile ukuthotywa into yokungaxatyiswa kwabantu bayiqhelile ukungaxatyiswa baqhele ukuhlazwa bawo kunjalo nje bayothuka mhla bephakanyiswayo oh bawo ubomi babo bokuhlazwa nokuhlazwa ubomi babo bokwenziwa izinto ezingekho ngoba umuntu xa umenzela into embi uyothuka awu bawo ngoba baqhelile ukwenzela izinto ezimbi futhi umuntu xa umnceda namhlanje abuze uba unceda kuba ndithini oyike bawo oyike uthe uzunceda sele umnceda uyakhoka uba emveni kokumnceda ngesikhona into kuzawuthini ngoba sebeqhelile ukuphatheka kakubi nokungaxatyiswa nokuhlazwa baqhela uthotywa abantu bahamba phaya estradweni nangoku nje belinde kokuba ngela xesha ahamba phaa woyika nophakamisa unyawo kakhulu ngoba ombonayo ukuthi khandimjongile ngesizathu zokumthoba okokuba ehamba phaa makangabiyona. Uyabona namhlanje uthi uthetha usithi umuntu ubani asele ready umuntu kwelacala ukuthi lo uthe awu ngenzela sizathu zokufuna ukumthoba kodwa sithi kumphulaphuli namhlanje ekuqheleke njalo ukuthi abanye mfundisi abazi kuphakanyiswa nakulonyaka awunothi kuye khawukhumbule nini apho kuphakanyiswa khona khawukhumbula amazwi ebekuphakamisa awungekho wafumane kodwa xa unothi khawundipha amathuba wakhumbulayo apho buthotywa khona angathetha litshole ilanga ewe ngoba amaxesha amaninzi ngawokuthotywa ambalwa awokuphakanyiswa nasemilebeni yethu mfundisi amazwi okuphakamisa ayanqaba mfundisi ulwimi luyaqhobosheka ngemini kufele siphakamise umuntu kodwa wokuthoba wona alapha emilebeni awu bawo alungele nje ukuba siwaphimisele nangawuphina umzuzu kodwa sizowuthi kumphulaphuli phakathi kwalo meko yokuthotywa uThixo uyabaphakamisa abanye bazawuya emsebenzini ngomso besiya emsebenzini nje bayothotywa bayokwenziwa izinto ezingeno kodwa sizokuthi yiyamphulaphuli emsebenzini uyela abantwana bakho futhi xa uthotywayo siyazi okokuba akupheleli uthotywa wena uthotywa nendlu yakho nefemeli yakho kodwa usazawubaphakamisa uThixo abantu abathotywayo ngabo babathobayo. Sizothetha loo nto nje ngale mini namhlanje sithe sisivalo mfundisi bathe bakuyo intetho kaPetros lena ephambili ngemini yePentecost imini yokuhlala komoya oyingcwele uye Petros eqhwele inshinga ngalo mini akukho Yesu phakathi kwabo ume ngenku uPetros unika ingxelo
yokokuba madoda sifike njani kule ndawo, sisuka phi apho sisuka khona, sifike njani kule ndawo. Bakhe bakuyiva lo ngxelo kaPetrosi abaqhobi bahlabeke entliziyweni, kwaba buhlungu okokuba kanti isiphelo ayisiso eso bebesinqwenela, icebo labo alipasanga. Wathi ugqiba uPetrosi unika ingxelo wahlala phantsi wajonga kubo ngelithi, nithini ke ngoku? Nansi ingxelo bazalwane, usukwe phaya, usukwe eGalili, kwaqanjwa la masafa, kwabhekwe eGabatha, kwabhekwe eGolgotha, kubuyiwe naseGolgotha. Sikule ndawo ngoku uYesu wamadinga uhleli ngasekunene kukaThixo uyise, namhlanje usisiku sesithathu umoya oyingcwele ozoba ngumthetheleli wethu. Nithini ke ngoku? Ngoba ayipasanga le nto yenu ebenizama. Bathi bakuqonda nabo okokuba iyelenqe labo liselishile nabo, babuza umbuzo phezu kombuzo, sithini ke ngoku? Kuyabonakala okokuba abancedekanga ngumsebenzi wabo ngoba badanile abathobi. Okokuba bazalwane anazi okokuba nimele kuthinina, mandihleli ihlangule kuba ndiyabona ngoku okokuba isikhuni sibuye nomkhwezeli. Wathi uPetrosi kubo, nali ke icebo madoda, gugukani, yekeni le nkohlakalo, hlukanani nale nto yabantwana benu, gugukani namhlanje nifulathele ububi, nibhaptizwe, nikolelwe elihlazo lenu ukuze namkele isipho somoya oyingcwele. Ngamanye amazwi uthi uPetrosi, madoda, isisombululo senu sikwakuye lowo namthobayo. Yamphulaphuli abathobi bakho basaza kuguga phambi kwakho bathi bawo. Njalo uPetrosi namhlanje bawo basaza kuguga phambi kwakho abathobi bakho bathi sasisenziwa kukungazi. Yabona ke mfundisi, ndandikuve usithi abantu abenza into abangayaziyo benza kakhulu ngoba babethwa kukungazi. Namhlanje aba bazalwane namhlanje isenzo sabo singajikwa babe abasenzanga ngoba namhlanje baphethwe zintloni zoko bakwenzileyo akwapasa. Sithini ke ngoku? Icebo kuPetrosi wathi bazalwane, nasi sisombululo, gugukani kule nto, yekeni le nto, ifulakeleni le nto, shiyeni le nto yokuthoba abantu, nikolelwe izono. Emveni kokukolelwa izono namkele idinga likamoya oyingcwele ukuze nani nifane nabanye abantu. Emphulaphuli babukele nje abantu abakuthobayo ngoba isiphelo asikho kubo. Emphulaphuli awungowamntu, umuntu uzawugqiba ngawe kodwa nguThixo ozawugqiba ngawe. Ubomi bakho ukwintende yesandla sikaThixo. Abakuthobayo abanomsebenzi ngoba uThixo mane sithi niyazazi iingcinga endinazo ngawe, iingcinga zokukuphakamisa okokuba ndikwenze umntu obalulekileyo. Ngoko mphulaphuli phuma kusasa usithi ukhona umphakamisi wabathotyiweyo. Qokelela abantwana bakho okokuba ushiywe ngumlingane, waphuma engabuyi wakushiya nabantwana bakho. Yikhe ebantwaneni bakho xa baqokelela, bantwana bam ukhona umphakamisi wabantu abathotywayo. Nokuba uyahlekwa okwesitalatweni, nokuba isato xa uphumayo kuthiwa mboneni nankuya, yithi uhamba phaya uthi wena mphakamisi wabathotyiweyo uzundikhumbule nam ngemini uphakamisa abanye abantu. Sesizawuthetha loo nto nje ngobu busuku ngelithi mphulaphuli, ungalahli ithemba ngenxa yokuthotywa ngabantu.
ukhona umphakamisi wabantu abathotyiweyo, lowo wathothwa waphakanyiswa naye uze kuphakamisa ngexesha elifanelekileyo. Masihambe mfundisi. Nophulelizwe FM xa eyibeka njalo isikhuphi hamba nayo ngolo hlobo, kodwa mandiwushiye umphako kumthobi. Ewe baba. Mandiwushiye umphako noba awumninzanga kumthobi. Mandiwushiye umphako noba awumninzanga kuye umthobi, ngelithi kuye mthobi qhuba kodwa ulumke. uJudas Iscariot wayecinga unesetifiketi sokuthoba uYesu. Wow. Wayecinga uJudas Iscariot unesetifiketi sokuthoba uYesu. No Jezebele wayecinga unesetifiketi sokuthoba uNabothi. Ecinga njalo noPenina wayecinga uba unesetifiketi sokuthoba uHana mphulaphuli. Kanti uThixo inene ekwelesithathu izulu uyaphakamisa. Nanku uJudas Iscariot exakene nelishwa lokuthoba uYesu, ebuyisa etshiswa ngamayelekenqe awenzileyo mphulaphuli. Ububi buyatshisa ngexesha lakho. Babuye ububi baqhwitha umcinga enhlizweni kaJudas Iscariot, watsha yedwa ejongwe ngabantu esithi thathani le mali. Wonke amayelekenqe owenzileyo ngenye imini aza kutshisa ngokwakho. Bendifuna ukuthi ke kuwe lumkele lento, kodwa uba ikwenza kamandi enhlizweni, uba into yokuthoba abanye abantu ikuvisa kamandi enhlizweni, qhuba mfondini. Kodwa wenjalo uJezebele esiva kamandi enamandla okumthoba uNabothi, walibala uba uNabothi lo ngokaThixo naye uba kumnandi kuwe ukuqodisa abanye. Qhuba ngolo hlobo. Zeza zidanile emva kokuba ingaphumelelanga into yabo. Mphulaphuli sukuqinisa kakhulu xa ufuna uhlazisa umuntu. Uba unesabhokwe sokumbetha, sukumbetha uThixo amnqandele ngokwakhe. Myeke uThixo engekamnqandeli ngokwakhe. Sukumsikixa ngesithende uThixo angadamnqa. Qhuba ngoku uThixo engekamnqandeli ngokwakhe. Kodwa mhlangamine the uThixo kwanele ngoku. Athi uDavide uzenzile ezi zinto ndeqwaka wade wacinga uba ndinjengawe. Kodwa ndithe kuwe uba amandla usenawo, kunjanje iyakonwabisa enhlizweni into yokuthoba abanye. Qhuba mfondini. Wapi wayicinga ngolo hlobo, emkhangela uModekhayi, kunjanje le ndoda ine plan yokumthoba.
de yenza neqhayi lokumxhoma uMordekhai. Yalibala uba noMordekhai lo ngokaThixo naye. Mphathe kakubi umuntu kodwa mphulaphuli ungalibali uba lo mntu lo ngokaThixo ngokwakhe. uThixo kakade ngowabanamandla, ngowabangenamandla kwabanamandla. Lithe kuwe sithi namhlanje lo nina namthobayo Skhuphi isingathi ba ubakho abathotyiweyo ebebecinga uba uThixo akananda kwenza nokuthotywa kwabo ngabathobi babo. Kodwa namhlanje sithe kubo indlela impumelelo yakho ilele ekuthotyweni ukuze uThixo akuphakamise. Uyibeka kakuhle ke wena uthi ubunzulu bokuphakanyiswa nguThixo bulele kubunzulu bokuthotywa kwakho ngabantu. Ihlazo lokuhlaziswa kukaYesu lenze amandla kaThixo ongezeleke amvuse selefile. Amvuse selefile uYesu. Phulaphuli. Sokuvusa uYesu xa uthotywe ngabantu uzo namhlanje abantwana abaninzi abebevinjwe sonke bekhulele kwamakazi nakwadade umncinci. Namhlanje sonke sicelwa kubo ngabo babemvimbi sonke. So ngoko ke uThixo unenjongo. Yaye mphulaphula uyazi Skhuphi uSathana akazange ubona into zakuba yiyo ungekabiyo. Ngale ndlela uyibeka ngayo ubona into zakuba yiyo ungekabi. uYosefu yayingacacanga into zakuba yiyo uYosefu. Naye uYosefu wayingayazi into zakuba yiyo. Waphupha nje iphupha kanti uSathana ulitolikile ba eliphupha lithetha ukuthini waqalisa ukumthoba. Qalisa ukumthoba kanti uThixo ekwelesithathu izulu Skhuphi umkhangele. Bawo singababeki nje emthandazweni Skhuphi ukubomeleza abo bathotyiweyo ukuze bazi uba uThixo ungakwelaba icala. Masithandaze. Thixo olungileyo ebusuku nje Nkosi yami. Xa sikukumbela lemvuselelo emveni kokufa Nkosi yami okokuba ngenene abantu bakho bayazana nokuthotywa. Ukuphathwa kakubi, ukwenziwa babengancikane nokuba bengabantu. Bayazana Nkosi nokuhlazwa nokwenziwa intlekisa. Bayazana Nkosi nokwenziwa izinto ezingento ukuze babone Nkosi bengengobantu. Bayazana Nkosi yami abantu bakho nokudelwa nokujongelwa phansi. Bayazana Nkosi nezo zinto. Kunjalo nje Nkosi kuyabonakala ukuba impilo yemihla ngemihla yokuthotywa kwabantu bakho. Thixo wami olungileyo nabo Nkosi abaninzi sebede bazibona bengengobantu ngenxa yokuba abathobi babo Nkosi bathi ayingobantu. Thixo wami olungileyo nabo Nkosi selede bazikrokrela bazithatha ngale ndlela batolikwa ngayo ngabo babathobayo. Thixo wami onamandla amakhulu abanye Nkosi selide lancipha nethemba labo kuwe njengoThixo ngoba Nkosi inga wena Nkosi
awubathetheleli kwabo babenza into engento Thixo wam olungileyo. Bade bacinga okokuba ukwicala labathobi Thixo wam olungileyo de ibe ngathi inkosi abathobi bawo bafumana amandla kuwe Thixo wam olungileyo okubathoba nokubathudisa imihla ngemihla Thixo wam olungileyo. Umthandazo ke nkosi yam wethu ngobusuku ngokuba wena nkosi xa nkosi yami icala kulo Thixo wam olungileyo acicalo ngakulo ndawo Thixo wam olungileyo bangakubo nkosi yam abantu bakho abacudiswa imihla nezolo Thixo wam bayazi okokuba unguThixo ongakubo wena Thixo wam olungileyo. Awukho kwicala lomcudisi kodwa ukwicala lomcudiswa, awukho kwicala lomthobi kodwa ukwicala lomthotywa wena amaxesha onke. Nto nje nkosi ngamanye amaxesha umthobi umelulela intambende Thixo wam olungileyo okokuba awagalelo onke amandla nawo Thixo okuthoba enze konke anako ukuze wena ekugqibeleni uvele okokuba ungusomandla wena Thixo wam olungileyo. Usomandla igama lakho ukwasisiphelo Thixo wam olungileyo. Abantu bakho ke nkosi abathotywa kweli lizwe banqwenela nkosi kanye ezonto zokubona ukuze bangcine ngawabo amazwi bathi ndimbona pha kumo kokuba ngusomandla igama lakhe Thixo wam olungileyo ngoba wena ubahlangule ezandleni zabathobi Thixo wam olungileyo. Yenza loo nto nkosi kubantwana bakho uqale Thixo into wayenza koDaniel oShadrach noMeshach noAbednego Thixo wam olungileyo bethi sele befakwe nkosi emhadini wengonyama sele bethotyiwe uyivale Thixo imilomo wengonyama ubanyule abantu bakho Thixo wam olungileyo bathi nkosi sebesemlilweni usuke ube ngowenani. Njalo ke nkosi yam ngobu busuku ukomeleza Thixo abantwana bakho Thixo wam olungileyo ukwenzela okokuba ngobu busuku balala ubuthongo besazi okokuba unguThixo wabathotywa. Abanye bebethotywa ngale mini yanamhlanje baya kwimandlalo zabo behlazekile behlaziswe ngabantu abangenankathalo nabangabacingeliyo okokuba nabo bangabantu ngoba kweli Thixo uhlazwa ngumuntu angakucingeli nokokuba uyawuhlazeka kangakanani na Thixo wam olungileyo. Kube mandi kweli yakhe icala kuba wena usehlazweni Thixo wam olungileyo. Hlangula abantu bakho nkosi kubahlazi beli lizwe ngoba Thixo wam eli lizwe sele ligcwele abantu ngoku Thixo wam olungileyo abathi ize babaluleke ngokuhlaza abanye abantu Thixo wam olungileyo. Eli lizwe nkosi linabantu abathi bafumane izikhundla eziphakamileyo bazifuma ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando likaThixo naye ongubawo, ubudlelwane bomoya ingcwele phumle buhlale kuthi idibuye inkosi yethu Yesu Kristu. Bonke abakholwayo bathi amen. Bawo Kodisi wami makube kuhle. Ewe ndiyabona uye wemka ewe nami ndibonile uye wemka ndabomba xa umkile mandithathe ufefe mfundini ufefe mawuthi xa umkile ufefe mandulithathe lona uba ubuyile uyawubuya sendiselungekho kodwa ufefe oko fefe mfundini oko fefe hayi sikhuphi. Siyabulela kakhulu mani bawo emthatha kule cawa siya kuyo ngentsimbi yesibini kuthiwa irak la cawa irak Ministries
phaya eSouthernwood eMthatha go-2 sabe siphaya bawo Eliachibai umthandazo sisithi kuThixo izwe lethu makasincede usomandla ngelili sizalelwe usibeke apha uThixo sibeke apha Scoopy uThixo akazange asibeke kwenye indawo ndicinga ba uba wayendibeke eChina mfondini uThixo uthi ngendili China njani ngoku Scoopy mfondini it's chwing chwang karabithi chwang ching chwang ngendise China ngoku kodwa wanibeka apha eMzantsi Afrika ngesizathu sakhe esaziwa nguye so siyamcela umphulaphuli wala ngingqi okokuba eMthatha neziphaluka siyothi kuThixo siyafuna ukuyithandazela Scoopy into ye-elections kuba kumaxesha amaninzi abantu basoloko becinga uba inokwenze lento ye-election eAfrika siyibonile isenza ingxaki kumazwe aseAfrika andazi ke thina Mzantsi Afrika sithatha uba akunakwenzeka nakubo omaBurundi babecinga uba kuzokwenzeka namanye amazwe babecinga uba akuzokwenzeka so nathi masingacinga uba akunakwenzeka kungenzeka kuba amazwe onakala kufe abantu mhla nge-elections i-economy yalo country kuphele yonke into ibisesidimeni ilale phantsi ngenxa yokokuba kwenzakele mhla nge-elections mfundisi linyaniso umuntu ubani nobani masiyithathe serious kakhulu lento ye-elections ngoba ikamva lelizwe lethu likwezamini ezabili zemilo they-determine ikamva ne-direction ezathatha lewe so ibaluleke kakhulu loo nto leyo okokuba siyithakazelele siyithandazele le nto simcele uThixo asigayide lento Thixo sikhokhele ngokwakho eli lizwe lelakho eli lizwe sibonise thina okokuba masithathe iphina indlela ukuze eli lizwe lifane namanye amazwe mfundisi wami kuba lusizi ngamanye amaxesha xa ujonga amazwe aphuhlileyo nasele ehambele phambili uwathelekisa neli lizwe lethu uthi sometimes ishwatyulelwe ngantoni kakumbi thina Scoopy uyazi akho nto indihlele engqondweni Scoopy ngento ba yonke into noba sesiqalekiso noba iCovid noba indlala noba iTB noba intoni lonto izawutya yanele isusu sizale kumuntu omnyama yandule ke ngoku uya kwabanye abantu so ubomba yonke into isoloko ilala kuthi ngeyona ndlela ibuhlungu ngoba nezi elections xa zona zezethu abanye abantu abadinga i-elections bona banenkululeko zabo abahleli kuzo abazi noba zinini elections abanamsebenzi nazo noba kuthini bakhululeka bona ezi elections zezethu bantu abamnyama nokonakala kwazo inhlungu izawuhlala phezu kwethu ngoba yonke into eyenzekayo ububi bayo ihla phezu kwethu thina bawo phatheka kakuhle ke man kakhulu ke mfundisi wami siyabulela Nkosibawo right ke phulaphula Lizwe FM sibulela kakhulu ke uba kunye nathi ngelithuba uThixo xolo akaniphathe ngenceba nobupele siphinde sihlangane ke kwithuba elizayo quboza lapha ekhaya ke siyaqhuba amasensini yabe khona ke kusasa ukuvusa ke phaya mfundini ngohlobo lwakhe kwangentsimbi yesithandathu kanti kuyabe khona kumshumayeli naye ekunika ilizwi phaya kusasa okwangoku ke siphinda sihlangane kwithuba elizayo kamnandi